Sen beni ancak anlarsın. Bu bana çok tesir ediyor bu söz. Kimse kimseyi bu devirde anlamaz. Herkes herkese bir kulp bulur. Herkes herkeste bir noksan görür. Herkes kendi görüş, kendi kanaatine göre insan arar. Ama ben kime gideyim? Beni kimse kabul etmez. Elbet günahımdan dolayı Allah-u Teala'nın da rızası yoktur. Fakat senin duan var ya, senin nazarın var ya, senin Allah katında makbuliyetin var ya, işte sen beni ondan anlarsın. Sen beni elimden tutar, bir annenin çocuğunu götürür gibi götürürsün. Sen benim elimden tutar, bir doktorun hastasına baktığı gibi bakarsın. Beni sen anlarsın. Hepimiz böyle diyelim. Ya şeyhim, beni ancak sen anlarsın. Ben beni anlasaydım ıslah ederdim. Ben benim derdime çare bulsaydım ıslah ederdim. Ben benim kadrimi bile bilmedim. Beni sen anlarsın sultan.